Зудчун мегар дуй хӀусамдегара пурба доцуш кертара араяла? Зудчун хьарам ду хӀусамдегара пурба доцуш кертара араялар. ХӀусамдегара пурба доцуш кертара араяла мегар дац зудчун. Ша Делах теша, къематденах теша йолу зудчо ша декъа тӀера арайолчу хенахь шен хӀусамдегара пурба даккха деза. Иштта зудчун мегар дац а, махьрам воцучу кхечу стагана декъа тӀе ван пурба дала а мегар дац а, хӀусамда цӀахь воцуш. Махьрам воцуш волу стагана керта ван пурба дала а мегар дац цунна. Иштта а зудчун мегар дац суннат ламазе яха а, суннат марха кхаба а, хӀусамдегара пурба доцуш. ХӀусамдас пурба ца лахь, хӀара АллахӀан муьтӀахь хилар делахь а. ТӀаккха кхидолу хӀума муха мегар дара цунна? Зудчун мегар дац шуна базар яха а, я шен да-нана долчу цӀа яха а, я ша кхечу гӀуллакхана яха а араяла. ХӀусамда реза воцуш, цуьнгара пурба доцуш яха мегар дац цунна. ХӀусамдена муьтӀахь хилар ваджиб ду. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Давуда дийцина, Албани сахьихь лерина долчу хьадисехь: зудчо дийнахь пхи ламаз дахь, мархийн бутт кхабахь, шен бехке меттиг ларъяхь, шен хӀусамдена муьтӀахь а хилахь, цуьнга эр ду-кх: ялсамане, бархӀ ялсамане неӀарехь йолу хьайн луъучу чу гӀо аьлла. ХӀусамдена муьтӀахь хилар ваджиб ду. Зудчун цкъа а мегар дац шен хӀусамдегара пурба доцуш араяла. Нагахь санна и араялахь, АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг хир ю иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.